Ma bien-aimée, il y a des moments que tu portes en silence et que personne d'autre ne voit. Toutes les douleurs ne sont pas fortes. Toutes les blessures n'appellent pas à l'aide. Certaines s'installent en arrière-plan comme un bourdonnement constant. Une présence silencieuse qui vous rappelle que quelque chose a été déchiré, quelque chose a été perdu, et une partie de vous se demande si elle pourra un jour être restaurée. Mais j'étais là. Je n'ai pas bronché, je ne me suis pas détourné. Quand le chagrin est venu comme des vagues, je suis resté enraciné à côté de toi aujourd'hui. Je ne suis pas là pour ignorer ces lieux brisés, je suis là pour les racheter, je suis là pour vous y rencontrer, non pas pour vous faire honte de votre lutte pour ne pas effacer vos questions, mais pour vous montrer que ce qui a essayé de vous briser deviendra le sol. Je plante quelque chose de sacré dans quelque chose de saint, et j'endure quelque chose qui survivra à la tempête. Laisse-moi être clair, je n'ai pas causé la douleur, je n'ai pas orchestré la trahison, je n'ai pas pris plaisir à ta rupture. Je ne suis pas l'auteur de la souffrance, mais je l'ai vue venir. Et même quand elle t'a frappé, même quand elle t'a submergé comme une inondation, je suis resté, je me tenais à tes côtés, quand les autres partaient. J'étais là, dans le silence, dans la confusion, dans la douleur que les mots ne pouvaient nommer. Vous m'avez peut-être cherché et n'avez trouvé que le calme, vous avez peut-être crié et n'avez entendu aucune réponse. Vous avez peut-être cru que j'ai détourné mon visage, mais je ne me suis jamais retourné. Je creusais plus profondément, je posais les fondations sous la fracture, préparant le terrain pour une force qui n'est pas née des applaudissements ou de la certitude, mais de l'endurance d'un espoir qui survit au désespoir. Je façonnais une sorte de force, non pas de performance ni de perfection, mais de force sacrée, de force qui marche à travers le feu et qui croit encore, de force qui choisit l'amour en l'absence de facilité, de force qui se forge dans le feu, mais qui en ressort raffinée et non brûlée. Tu as survécu à des choses qui auraient pu te couper le souffle, et qui auraient pu te laisser amer ou engourdi, et même lorsque le monde a évolué, même lorsque les autres ont oublié, je ne l'ai pas fait. Je n'ai jamais oublié le moment où ton cœur s'est brisé, le moment où tu as souri, en brisant le moment où tu as continué à apparaître quand ton âme se sentait vide. J'ai tenu la version de toi qui tremblait derrière des portes closes. J'ai porté la version de toi qui doutait et craignait. J'ai soutenu la version de toi qui ne savait pas prier, qui ne pouvait pas trouver les mots, qui se sentait abandonné, fatigué et usé. Je t'ai fait non seulement respirer, mais croire même en ton incrédulité, même dans ton silence. Tu as peut-être eu l'impression que ta foi avait échoué, mais ce n'est pas le cas. Ta foi a murmuré quand elle ne pouvait pas crier. Elle s'est pliée, mais elle ne s'est pas brisée, et j'étais là rassemblant chaque prière silencieuse, chaque larme silencieuse, chaque soupir épuisé. Je n'ai jamais cessé de te compter digne, jamais une seconde je n'ai oublié qui tu es. Et pour moi, il y a quelque chose que je veux que tu saches au plus profond de ton esprit. Je ne jette pas les choses cassées, je ne m'éloigne pas du désordre, j'y entre. J'entre dans la douleur avec toi, non pas pour te le rappeler, mais pour le réutiliser, pour prendre ce qui était censé blesser et le transformer en quelque chose de sacré. Il n'y a pas de fissure trop large pour que ma lumière atteigne pas de blessure trop profonde, pour que ma guérison touche pas de perte trop grande, pour que mon amour te rachète. Je pense que ta douleur te disqualifie, mais elle te qualifie non pas pour la performance, mais pour la présence, pour la compassion, pour la sagesse, pour le ministère, pour le genre de force tranquille qui change le monde. Un acte doux, à la fois tes larmes n'ont pas été gaspillées, elles ont arrosé un sol qui est sur le point de fleurir. Quelque chose de divin, quelque chose d'éternel, quelque chose enraciné dans la vérité. Et le but, je ne gaspille pas ce que tu as traversé, je transforme les morceaux brisés en mosaïque de grâce. Chaque cicatrice devient une histoire. Chaque blessure devient une porte par laquelle d'autres peuvent passer. Vous avez demandé, même si ce n'était pas à haute voix, quel était le but de cela? Pourquoi est-ce arrivé? Pourquoi cela faisait-il si mal? Et même si je ne minimiserai pas le coup, même si je ne prétendrai pas que c'était facile, je vais vous montrer quelque chose de plus élevé. Je révélerai un but, non pas malgré la douleur, mais à travers elle. Ce qui était censé être ta tombe, je le transformerai en jardin.
Ce qui a essayé de t'enterrer deviendra le sol même de ton soulèvement. C'est qui je suis, c'est ce que je fais. Je respire la vie dans la poussière, je ressuscite la beauté de mes cendres, je restaure ce qui a été volé et je rachète ce qui a été brisé. Ce n'est pas la fin, c'est un nouveau départ, pas un retour à ce qui était, mais une reconstruction. Sur un terrain plus fort, sur la foi, qui est testé sur une confiance qui a été raffinée par le feu. Cette fondation n'est pas faite d'applaudissements ou de facilité, elle est faite d'endurance, d'humilité, de résilience et d'un espoir implacable qui ne peut être ébranlé. Vous êtes toujours là, vous respirez toujours, vous êtes toujours choisi. Vous ne vous sentez peut-être pas fort, et ce n'est pas grave. Votre force ne réside pas dans la force de votre foi, elle est dans le murmure que vous avez prononcé lorsque vous avez dit à l'aide, même si personne d'autre n'a entendu ta force, et de te relever en mettant un pied devant l'autre, en l'absence de clarté, en présence de douleur, quand rien n'avait de sens. Mais tu as choisi de rester, tu as choisi de continuer à respirer. Continue d'aimer, continue d'espérer. J'ai vu chaque instant, j'ai mesuré chaque soupir, j'ai attrapé chaque larme. Laisse-moi te rappeler ce qui est éternel. Je ne t'ai pas aimé parce que tu as enduré. Je t'ai aimé à travers l'endurance. Je t'ai aimé avant, je t'aime après rien que tu as affronté, ajouté ou soustrait à ta valeur. Tu as toujours été inestimable à mes yeux. Mais maintenant, il y a un poids dans ton esprit, une profondeur qui ne peut venir que par le chagrin, une sagesse qui ne peut venir que par les blessures. Et c'est ce sol sacré de votre guérison. C'est ce que j'utiliserai pour cultiver des fruits qui durent, des fruits qui nourrissent les autres, des fruits qui donnent la vie, non pas pour la performance, non pas pour la popularité, mais pour ma gloire, pour votre joie, pour la guérison des autres. Alors, laissez-moi le répéter sur le ton que votre âme peut enfin recevoir. J'utiliserai ce qui a essayé de vous briser, non pas parce que j'ai besoin de prouver quelque chose, mais parce que vous n'avez jamais été destiné à être gaspillé. Vous n'avez jamais été destiné à être rejeté. J'ai toujours eu un plan pour vous, et pas une once de votre douleur ne restera inutilisée dans l'histoire que j'écris encore à travers votre vie. Il y a plus, il y a la guérison, il y a la joie à venir, il y a la beauté qui sort du brisé, il y a le rire de l'autre côté de la lamentation, il y a la liberté là où il y avait autrefois la peur, et peu importe ce qui a essayé de vous enterrer, j'ai déjà déclaré que vous vous relèveriez. Tu as posé des questions que tu n'as pas osé dire à voix haute. Tu t'es demandé dans les recoins tranquilles de ton esprit si ta douleur annulait ton appel. Si ce qui s'est passé t'a disqualifié des plans dont j'ai parlé un jour à ton sujet, si ta faiblesse signifie que tu n'as jamais été censé porter le poids de ce que je t'ai donné, mais écoute, mon enfant, c'est la voix du chagrin, pas la voix de la vérité. Votre traumatisme a obscurci votre mémoire, votre douleur, a mis à l'épreuve votre clarté, mais écoutez-moi maintenant, votre appel n'a pas été annulé, il est en train d'être clarifié, affiné, non supprimé, transformé, non enlevé. Je n'ai jamais eu besoin que tu traverses la vie sans être touché par les difficultés. J'avais seulement besoin que tu restes avec moi quand ça devenait difficile. Et tu l'as fait même lorsque tu te posais des questions, même lorsque tu t'éloignais émotionnellement, même lorsque tes prières devenaient silencieuses et que ton cœur se lassait, tu es resté et c'était suffisant. Tu es resté dans la pièce, tu es resté dans le processus, tu es resté quand tu ne ressentais rien, quand tu ne comprenais rien, quand tu ne savais pas ce qui allait suivre. Et je n'ai jamais arrêté de construire, je n'ai jamais arrêté de guérir, je n'ai jamais arrêté de t'aimer lorsque ce chapitre a commencé. L'espoir brûlait en vous pour un avenir brillant et plein de promesses. Pourtant, la vie s'est peut-être déroulée différemment de ce à quoi vous vous attendiez, apportant peut-être des détours et des difficultés. Même ainsi, ne lâche pas ton espoir, ne lâche pas les rêves que j'ai suscités en toi, avancez. Même lorsque le chemin est embué de mystères, lorsque votre pied semble incertain, sachez-le avec une confiance inébranlable. Je ne vous laisserai jamais bloquer, je ne vous laisserai jamais errer sans but, sans conseil. J'ai des projets pour toi tissés avec beaucoup de soin. Bien au-delà de ton entendement actuel, ce à quoi je vous prépare demande du raffinement.
de la patience et de la foi, mais le but est sacré, vous êtes façonné, équipé et oint pour quelque chose qui compte d'une manière que vous ne pouvez pas encore percevoir. Accroche-toi à ma vérité. Laissez-le être votre boussole dans un monde rempli de distractions et de fausses promesses. Dans les moments de confusion, ne vous laissez pas influencer par le bruit qui vous entoure. Car ce que j'ai dit, je l'accomplirai, mes paroles ne reviennent pas nulles. Ils sont porteurs de puissance, de certitude et d'un timing parfait. Tenez bon à votre croyance. Car la confiance en moi n'est jamais gaspillée. C'est la graine semée qui donne des récoltes, invisibles, chaque fois que tu offres de la gentillesse. À ceux qui se sentent abandonnés chaque fois que vous tendez la main à ceux qui ont désespérément besoin de lumière et de confort, tu deviens une extension de mon amour, un vaisseau de ma grâce se déplaçant à travers la terre, et sache ceci, ma bénédiction coule non seulement à travers toi, mais aussi en toi. Vous ne pouvez pas donner sans recevoir. Lorsque vous étendez mon amour, vous faites de la place pour que davantage puisse entrer. Il y a de la joie dans les lieux célestes lorsque vous agissez avec amour. Et la paix descend comme la pluie sur votre environnement quand ton esprit est aligné avec le mien, quand ton cœur bat en harmonie avec ma volonté. L'atmosphère autour de vous change. Le poids de l'anxiété disparaît et la beauté du calme s'installe, ma bien-aimée. Écoute-moi maintenant et laisse mes paroles te calmer. N'aie pas peur des actions des gens ou de leurs paroles dures, car rien de tout cela ne diminue qui tu es en moi. Le monde peut semer la confusion, mais je reste constant. Je suis ton rocher, inébranlable. Toujours proche, tu n'es jamais hors de ma portée. Jamais hors de mon regard, même lorsque vous vous sentez invisible aux yeux des autres. Sachez cette vérité. Je vous vois pleinement et je m'en soucie infiniment. Tu n'as pas été conçu pour t'effondrer. Quand l'adversité arrive en toi, se trouve une source de pouvoir placée par ma main. Cette force ne disparaît pas lorsque la pression augmente. Elle augmente, elle s'active, elle se multiplie sous tension. Vous n'êtes pas fragile comme vous pouvez parfois le ressentir. Tu es résilient, construit avec une intention divine. J'ai placé en toi un esprit qui perdure, une lumière qui ne vacille pas dans l'obscurité. Garde bien ce que je t'ai confié. Les dons sacrés de votre âme n'étaient pas destinés à être gaspillés ou dilués. Méfiez-vous de ceux qui célèbrent le faux et qui cherchent à vous entraîner dans la tromperie. Ne laissez pas l'attraction du monde relâcher votre emprise sur la vérité. Reste enraciné dans ma lumière et ne laisse aucune ombre. Trouvez une demeure dans ton cœur. Vous avez été choisi, non pas par accident, mais avec soin et détermination. Vous avez été mis à part pour une mission de valeur sacrée, une mission qui a une signification éternelle, même maintenant. Même si vous ne comprenez pas encore la plénitude de cet appel, sache que ma présence protectrice t'entoure comme une barrière invisible. Je te garde, même dans les moments où tes sens ne peuvent pas me détecter. Quand tu relâches ton emprise sur chaque fardeau et choisis de te reposer dans ma compassion, tu commenceras à sentir la proximité de ma paix, te couvrant doucement comme un baume, cicatrisant. Ton désir de renouveau me plaît plus que tu ne le penses. Et parce que tu m'as cherché avec sincérité, je t'emmènerai dans des endroits épargnés par le désespoir. Vous entrez dans une saison où la confusion sera accueillie avec clarté, où chaque mensonge qui t'enchaînait autrefois sera démêlé par ma vérité inébranlable. Les fausses croyances qui murmuraient que tu ne pouvais pas changer se dissoudra en présence de la lumière. Que je brille sur ta vie, tu n'es pas emprisonné. Hier, votre identité n'est pas taillée dans l'échec ou le regret. Ce qui te définissait autrefois ne détient plus le pouvoir, car tu deviens quelque chose de nouveau, étant renforcé dans votre esprit, votre sagesse augmentant, votre foi s'approfondissant chaque jour. Tu te lèves plus courageux, plus tendre, plus aligné avec mon cœur. Alors maintenant, fais une pause et respire une fois de plus. Sentez les lourdes couches se soulever de votre poitrine, la peur s'estomper de vos pensées. L'anxiété n'a plus sa place légitime en toi, parce que tu marches maintenant avec moi. Et je suis l'auteur de la paix. Tu es arrivé ici aujourd'hui usé, endolori, fatigué d'avoir mené des batailles silencieuses. Pourtant je te rencontre avec ma présence. Te revêtant de calme, t'enveloppant de proximité, tu n'es pas oublié.
Ni maintenant, ni jamais prends courage, mon bien-aimé. Tiens bon et laisse ta confiance durer chaque prière que tu as prononcée, même celle que tu pensais seulement en silence, est parvenue à mes oreilles et les réponses que tu attends sont déjà en mouvement si tu trébuches sur la route. Si tes forces te manquent un instant, ne te trompe pas en pensant que je me suis retiré. Je reste plus proche que ton propre souffle, observant chaque détail de ton voyage. Ces épreuves auxquelles tu fais face ne te détruiront pas, ils façonneront votre cœur, approfondiront vos racines et purifieront votre foi pour que lorsque la victoire arrivera, votre gratitude résonnera pour l'éternité. Que la gratitude soit la chanson qui monte toujours de l'intérieur de toi, car même le plus petit mot de louange sortant de tes lèvres déplace le domaine spirituel lorsque vous parlez, avec un cœur rempli de gratitude. Les anges le remarquent et les ténèbres se retirent. Je n'ai pas envie de spectacles élaborés ou de cérémonies religieuses vides de sens. Ce qui touche mon cœur, ce n'est pas ta perfection, mais ton affection. J'aspire à un cœur qui bat au rythme du mien. Celui qui me voit dans l'ordinaire, celui qui reconnaît ma présence dans la joie comme dans le chagrin. Je ne suis pas une divinité lointaine qui regarde de loin. J'habite dans le cœur qui s'est abandonné, celui qui accueille ma voix et fait confiance. À mes conseils, tu n'as pas besoin d'attirer mon attention. Par l'effort, tu l'as déjà complètement. Mes yeux ne se sont jamais détournés de toi, alors ne mesurez pas votre valeur par les opinions éphémères du monde, car je reste avec les humbles, avec ceux qui reconnaissent leurs besoins de sagesse divine. Mon regard se pose sur toi. Ma main est sur toi, et ma voix t'appelle encore. Ne t'inquiète pas si les autres ne voient pas ce que je vois en toi. Leur reconnaissance n'est pas le fondement de votre valeur. Je connais la pureté de tes intentions, la profondeur de ton désir de marcher dans la lumière, et j'honore ton obéissance silencieuse, tes sacrifices invisibles, tes larmes cachées. Je ne suis pas découragé par tes faiblesses, ni surpris par tes difficultés. Je connaissais ton parcours avant que tu fasses ton premier pas. Et je t'ai quand même choisi. Tes défauts ne te disqualifient pas. Ton humilité me rapproche, ce n'est pas dans la seule force que tu reflètes mon image, mais dans ton abandon chaque fois que tu tombes et te relèves, chaque fois que tu murmures mon nom avec des lèvres tremblantes. Vous faites preuve d'une confiance plus belle que n'importe quelle performance soignée. Tu apprends à te pencher dans mes bras, à permettre à ma grâce de te soutenir quand tes genoux vacillent. Et voilà, ma bien-aimée, ce que signifie marcher en communion avec moi. Il y a une force sacrée qui grandit en toi, une force qui ne se construit pas par la volonté, mais qui se forme dans les moments calmes de dépendance. Ne méprisez pas vos saisons d'attente ou les moments qui semblent lents et immobiles, car dans le silence, je fais des miracles qui porteront leurs fruits avec le temps. Je suis le jardinier de ton âme. Je taille non pas pour nuire, mais pour faire place à l'abondance. Ce qui ressemble à une perte est souvent une clarification divine, une préparation sacrée. Alors le moment venu, vous fleurirez avec détermination. Enraciné et inébranlable, repose-toi à mon rythme et ne te précipite pas, vous n'êtes pas en retard. Vous êtes en train d'être préparé. Même les retards sont baignés dans ma sagesse. Même les détours portent ma bénédiction, et chaque déception que tu as endurée sera rachetée. Je suis le Dieu qui restaure, qui rassemble les morceaux brisés et les transforme en quelque chose de plus glorieux qu'avant. Tu n'es pas en ruine, tu es en renouveau. Vous êtes en train d'être reconstruit, non avec la fragilité de l'effort humain, mais avec la substance durable d'une promesse éternelle. Alors permets à mon esprit de calmer tes pensées qui s'emballent. Laisse ma présence apaiser les peurs qui surgissent sans y être invité. Tu n'as pas manqué ta vocation. Tu n'es pas allé trop loin. Je te guide toujours. Je te forme toujours. Je te guide toujours dans tout ce que j'ai conçu. Vous êtes exactement là où vous devez être pour entendre ceci. Mon amour pour toi n'a jamais diminué, mon engagement envers toi n'a jamais faibli. Je suis le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Et j'ai toujours été à tes côtés, j'ai marché avec toi, à travers chaque vallée ombragée, j'ai attendu avec toi chaque longue nuit, et même quand tu ne pouvais pas me voir, je te serrais contre moi.
dans les moments où tu croyais être seul. J'étais le plus proche, c'est la vérité que je veux que tu détiennes. Je ne t'abandonnerai pas quand tu es faible, et pas quand tu es fatigué, pas même quand tu doutes. Je ne me détourne pas quand tu es confus, je me rapproche. Murmurant de l'espoir et t'enveloppant de miséricorde, ton histoire n'est pas finie. Le prochain chapitre se déroule déjà. Écris avec amour, trempé de grâce, et quand tu regarderas en arrière, tu verras comment chaque rebondissement, chaque chagrin, chaque pause faisait partie d'une plus grande histoire que j'écrivais. Pour ton bien et ma gloire, tu n'as jamais été censé porter tous les poids seul. Mes mains sont assez fortes pour soulever ce qui pèse sur ton cœur depuis trop longtemps. Apporte-le-moi maintenant, pas seulement la douleur, mais aussi les questions, la peur, le désir. Pose tout et regarde avec quelle douceur je te rencontre là-bas. Je ne gronde pas ta faiblesse. Je le tiens tendrement, je n'ai pas honte de vos doutes. Je leur réponds avec présence, je n'attends pas la perfection. Je réponds à l'honnêteté. Quand tu viens à moi de tout ton cœur, même en morceaux, je me réjouis. La guérison ne se produit pas toujours comme on l'attend parfois. Ça commence par le repos, par le silence, par l'adoucissement de sa respiration. Parfois cela vient dans le rire, après un long chagrin, dans les yeux de quelqu'un qui te voit, ou dans un soudain sentiment de paix. Quand plus rien d'autre n'a de sens, ne négligez pas la lente guérison, le genre qui répare l'âme couche par couche. Vous ne voyez peut-être pas le changement de jour en jour, mais vous êtes renouvelé de l'intérieur vers l'extérieur. Tu es transformé en quelqu'un dont l'esprit peut contenir une grande lumière, mon enfant. Tu es rempli d'une résilience divine, le genre qui te permet de traverser les tempêtes tout en chantant, qui vous permet de bénir les autres même pendant que votre propre cœur est encore en train de guérir. Cette force ne vient pas de l'effort, mais de l'union profonde avec moi. Restez enraciné dans l'amour, pas n'importe quel amour, mais mon amour, le genre qui n'échoue jamais, qui est patient et endurant. Cet amour te maintiendra stable quand le monde changera. Cela vous ancrera lorsque les voix autour de vous contrediront ce que j'ai dit. Je veux que ton cœur soit saturé de vérité. Alors, quand la tromperie essaie d'entrer, elle ne trouve aucun endroit où se reposer. Laisse mes paroles habiter si richement en toi qu'elles s'élèvent comme un bouclier, protéger votre paix. Gardez votre joie, gardez votre âme ancrée quand tu fais face à de la résistance. Ne panique pas. Toute porte fermée n'est pas forcément un rejet. Certains sont des redirections. Toutes les tempêtes ne sont pas envoyées pour détruire. Certains sont destinés à nettoyer dans toutes les situations. Ma main reste ferme, même dans la tension. Je suis toujours ton guide. Lève les yeux quand le désespoir essaie de baisser la tête. Rappelez-vous d'où vient votre aide. Cela ne vient pas d'un succès éphémère ou d'une approbation du monde. Ça vient de moi, de celui qui a façonné les montagnes et qui prend toujours soin du moineau. Je ne néglige pas les détails de ta vie, même la plus petite douleur compte pour moi. Chaque larme que tu as pleurée a été récupérée et mémorisée, aucun n'est gaspillé. Ils arrosent de quelque chose de beau sous la surface. Votre attente n'est pas vide. Ton silence n'est pas sans témoignage. Je travaille dans ce que tu ne peux pas encore voir. Les bases de votre avenir sont posées avec soin et précision. Ce que je construis dure pour toujours. Et ce que je commence, je le terminerai ce moment. Oui, même celui-ci est sacré, non pas parce que c'est facile, mais parce que c'est imprégné de ma présence. Et là où je suis, il y a un but, même dans la douleur, même dans le mystère, même dans l'inconnu. Sois tranquille maintenant, juste pour un moment, non pas parce qu'il n'y a rien à faire, mais parce qu'il y a quelque chose que je veux te donner, une nouvelle vision. Une force renouvelée, une confiance plus profonde en qui je suis. Je ne parle pas dans le chaos, mais dans la paix. Laissez cette paix apaiser vos pensées maintenant. Je n'ai pas oublié les promesses que j'ai faites sur toi, le temps ne les a pas effacées. Et vos luttes n'ont pas annulé leur pouvoir. Je reste fidèle, pas à cause de qui tu es dans ta force, mais à cause de qui je suis dans mon amour. Tu n'as pas besoin de jouer pour attirer mon attention. Tu l'as depuis ton premier souffle. Vous n'avez pas besoin de lutter pour l'acceptation. Tu es déjà choisi, déjà recherché, déjà vu. Votre vie n'est pas aléatoire, elle est intentionnelle. Fabriquée à la main, avec l'éternité à l'esprit, chaque partie de votre voyage est tissée dans quelque chose de significatif.
Même les chapitres que vous préférez effacer conservent leur valeur car j'utilise toute chose, je rachète toute chose et je fais de la beauté de ce qui a été brisé, c'est la vérité que j'ai besoin que tu crois. Tu n'es ni trop loin, ni trop tard, ni trop imparfait, ni trop petit, tu es exactement là où ma grâce te rencontre et il y a encore plus à venir. Plus d'amour, plus de croissance, plus de paix, alors lève-toi maintenant, lentement s'il le faut. Mais lève-toi, demeurez fidèle à la vérité sur qui vous êtes et sur qui je vous ai déclaré. Laisse le courage revenir à ta voix et la foi à ta posture. Avance en sachant que je marche à tes côtés. Lorsque la nuit est longue et que vos prières semblent sans réponse, sachez ceci, je ne t'ignore pas, je te prépare. J'entraîne tes oreilles à reconnaître mon murmure, faire mûrir ton cœur pour porter ce que tu as demandé. N'abandonne pas, maintenant tu es venu plus loin. Que tu ne le penses, il y a de la lumière devant moi et j'y marche avec toi. Chaque pas que vous faites est vu. Chérie et renforcé par moi, tu as été créé pour la communion, pas pour la confusion, pour plus de clarté et pas de chaos. Et je suis là pour te rappeler ta véritable identité, tu n'es pas perdu. Tu es aimé, tu n'es pas abandonné. Tu es accompagné, vous n'êtes pas brisé de manière irréparable. Vous êtes guéri. Instant après instant, alors respire à nouveau. Cette fois avec intention, laisse-le te rappeler que tu es en vie dans un but précis, que tu n'es pas oublié dans la foule, que tu es le bénéficiaire d'un amour qui ne vacille pas quand tu parles avec un cœur reconnaissant. L'atmosphère change, le ciel se penche lorsque vous remerciez. Même lorsque le résultat n'est pas clair, je reçois tes louanges, non pas parce qu'elles sont parfaites, mais parce que c'est honnête et que j'habite dans des endroits honnêtes. Je ne te mesure pas par la force avec laquelle tu adores, mais à quel point ton cœur ouvert reste dans le calme. C'est ici que se déroule le travail sacré, pas sur scène, mais dans le calme, pas dans la foule, mais dans ta dévotion invisible. Alors ne mesurez pas le succès selon les normes du monde. Mesurez-le par la paix, par la présence, par le fruit de la douceur et de l'amour. Ce sont les signes de mon esprit en toi, et là où est mon esprit, il y a la liberté, liberté de libérer ce qui ne sert plus votre âme, liberté de s'éloigner de ce qui vous pèse, la liberté de recommencer, non pas dans la honte, mais dans l'espoir, liberté de pardonner, même à soi-même. Je t'appelle par ton nom et je t'appelle à la restauration, pas seulement pour vous-même, mais pour pouvoir l'offrir aux autres. La guérison que je t'apporte est censée déborder la lumière que je place en toi est censée briller pour que d'autres puissent rentrer chez eux à travers toi. Ne crains pas l'appel qui pèse sur ta vie, tu n'es pas seul. Dans ce cas, je t'équiperai, marcherai avec toi et t'entourerai partout où tu vas. Mon esprit ira aussi, et quand vous vous sentez faible, quand vous vous sentez incertain, rappelez-vous ceci, je suis forte en toi. Mon pouvoir est rendu parfait dans ton abandon, pas dans tes efforts. Alors viens maintenant. Repose-toi encore dans mon amour, pose ta tête sur mes promesses et laisse ton cœur tranquille, tu es en sécurité. Ici, tu es retenu ici, vous êtes profondément connu, profondément aimé et jamais seul. Mon enfant bien-aimé, je te parle encore, dans la continuité du souffle que tu as déjà entendu. Ce murmure n'est pas nouveau, il vient du commencement, là où ton être a pris forme dans mes pensées. Tu es né de mon intention, porté par mon souffle, façonné par mon amour. Rien en toi n'est accidentel. Rien de ce que tu vis ne m'échappe, pas même les silences où tu crois que je suis loin. Je sais que tu es fatigué parfois de croire, fatigué de tendre la main vers quelque chose d'invisible. Mais je veux que tu saches que ma présence n'est pas une idée. Elle est réelle, constante, vivante en toi. Tu respires par elle, tu marches enveloppé par elle. Et même lorsque tu doutes, tu demeures dans mon regard. Je t'ai vu dans les nuits où le sommeil ne venait pas, où ton esprit tournait dans les cercles du pourquoi. Je n'ai pas détourné le visage. J'étais là, silencieux mais actif, veillant, tissant dans l'ombre ce que tu comprendras plus tard à la lumière. Mon silence n'est jamais un abandon, c'est une préparation. Tu vois mon enfant, la guérison ne se produit pas toujours dans l'éclat d'un miracle visible. Souvent, elle pousse lentement dans le sol du quotidien. Elle s'élève dans la fidélité des petits gestes, dans les pardons discrets, dans les soupirs confiés à moi. Ce que je bâtis en toi n'a pas besoin de témoins. Ce que je forme dans ton cœur a la profondeur de l'éternité.
Ne crains pas le temps. Je ne suis pas pressé, et ton âme ne doit pas l'être non plus. Le temps ne m'est pas un obstacle. Il est mon atelier. Chaque saison, même celle qui te semble vide, accomplit une œuvre invisible. Tu crois être arrêté, mais tu es en train de germer. Mon fils, ma fille, ce que tu appelles retard, je l'appelle mûrissement. Ce que tu appelles perte, je l'appelle purification. Ce que tu appelles fin, je l'appelle commencement. Rien n'est gaspillé quand tu le vis avec moi. Je veux que tu te reposes dans cette certitude. Tu n'as pas échoué parce que tu es tombé. Tu échoues seulement quand tu refuses ma main tendue. Mais toi, tu continues à tendre ton cœur, et c'est cela la victoire. Tu as pensé que ta foi était trop petite, mais vois, une graine minuscule peut soulever la terre. Ce que je plante en toi est vivant, même si tu ne le sens pas grandir. Ta foi n'est pas morte. Elle sommeille parfois, mais elle respire encore. Je suis le gardien de ce souffle en toi. Même quand tu n'as plus les mots, je comprends tes silences. Même quand tu ne peux plus prier, ton regard levé suffit. Même ton soupir est prière, car il porte mon nom sans le savoir. Tu n'as rien à prouver pour mériter mon amour. Tu n'as pas besoin d'atteindre une perfection que je ne t'ai jamais demandée. Ce que je veux, c'est ton cœur ouvert, même fragile, même tremblant. Je ne me repousse pas la faiblesse. Je la prends comme un autel où je dépose ma force. Quand tu crois ne plus avoir rien à offrir, tu es prêt à recevoir. Quand tout s'effondre autour de toi, je construis au-dedans. Je ne veux pas que tu caches tes blessures. Je veux les habiter. Ce que tu me livres devient lumière. Ce que tu caches devient poids. Laisse-moi entrer dans chaque fragment de toi, même ceux que tu juges indignes, même ceux que tu veux oublier. Je ne suis pas effrayé par ton chaos. J'y fais ma demeure. Mon enfant, tu n'as pas à craindre ton humanité. C'est là que ma divinité se révèle. Je ne demande pas des anges parfaits, mais des cœurs sincères. J'ai choisi d'habiter dans la fragilité, pas au-dessus d'elle. C'est pourquoi je me suis fait proche, pour que tu saches que rien en toi n'est trop petit pour mon amour. Tu cherches parfois ton but, ton appel, ta mission. Écoute-moi, ta mission première, c'est d'aimer. Pas d'un amour de performance, mais d'un amour qui voit, qui accueille, qui pardonne. Quand tu aimes, tu me révèles. Quand tu pardonnes, tu guéris la terre. Quand tu demeures dans la bonté, tu fais trembler les ténèbres. Ne sous-estime jamais la puissance d'un cœur paisible. C'est lui qui change le monde. C'est lui qui fait tomber les murs, qui réconcilie les âmes. Je ne cherche pas des héros visibles, je cherche des porteurs de paix. Et toi, tu es l'un d'eux. Oui, tu es un porteur de lumière, même quand tu crois être dans l'ombre. Tu es un témoin silencieux de ma fidélité. Chaque sourire offert dans la douleur, chaque bonté donnée sans retour, chaque pas fait malgré la peur, tout cela écrit mon royaume dans le monde. Tu as survécu, mon enfant, mais je ne veux pas que tu te contentes de survivre. Je veux que tu vives pleinement, pas dans la peur du passé, mais dans la confiance du présent. Je veux que tu respires à nouveau, sans attendre que tout soit parfait. Tu n'as pas à mériter une nouvelle saison. Tu y entres simplement en disant oui. Oui à la vie, oui à la paix, oui à ce que je fais maintenant. Je te réapprends la joie, non pas celle du bruit, mais celle du cœur tranquille. Celle qui ne dépend pas des circonstances, mais de la conscience de ma présence. Tu croyais que la joie devait venir après la douleur, mais elle vient dans la douleur, comme une lumière qui ne s'éteint pas même dans la nuit. Regarde en toi, il y a encore un feu. Ce n'est pas le feu de la colère, mais celui de l'amour pur. Il brûle sans te consumer, il éclaire sans te juger. C'est ma flamme, posée en toi avant le temps. Mon enfant, tu es mon œuvre en mouvement. Tu n'as pas besoin d'être terminé pour être beau. Tu n'as pas besoin de tout comprendre pour être utile. Ce que je fais en toi est plus grand que ta compréhension, mais jamais au-delà de mon amour. Laisse-moi guérir ta mémoire. Laisse-moi redéfinir ton histoire. Ce que tu appelles échec deviendra témoignage. Ce que tu appelles honte deviendra compassion. Ce que tu appelles vide deviendra espace pour ma gloire. N'aie pas peur de recommencer. Il n'est jamais trop tard pour renaître. Il n'est jamais trop tard pour espérer. Chaque matin où tu respires, je t'offre une page blanche. Et sur cette page, je t'invite à écrire avec moi une histoire nouvelle. Tu n'as pas perdu ton éclat. Il était simplement couvert par la poussière du chemin. Mais moi, je souffle doucement, et la lumière revient. Ce que je vois en toi n'a jamais été terni.
Il attendait simplement d'être vu à travers mes yeux. Ne regarde plus ton passé avec condamnation, mais avec compassion. Tu as fait ce que tu pouvais avec la lumière que tu avais. Et aujourd'hui, tu en as plus. C'est cela la grâce, ne pas effacer mais transformer. Mon regard sur toi n'a jamais changé. Il n'a pas diminué quand tu as chuté. Il n'a pas augmenté quand tu as réussi. Il est resté pur, stable, constant. Tu es aimé pareillement, hier, aujourd'hui et demain. Quand tu doutes de toi, souviens-toi, je ne doute pas de toi. Je connais la fin depuis le commencement. Je vois déjà la beauté qui sortira de tes cendres. Et même si tu ne comprends pas encore comment, fais-moi confiance. Je sais ce que je fais. Tu n'as pas été oublié dans la foule. Tu n'as pas été remplacé. Ton nom est écrit sur mes mains et mon souffle continue de t'appeler à la vie. Alors respire, mon enfant. Respire. Et sache que tout ce qui semblait perdu est en train d'être restauré. Ce n'est pas une promesse lointaine. C'est une œuvre en cours. Tu vis déjà ta résurrection. Mon enfant bien-aimé, écoute encore. Ne te hâte pas. Ne cherche pas à comprendre tout d'un seul regard. Ce que je dis à ton cœur est vivant. Il se déploie lentement, comme la rosée qui s'étend sur la terre avant que le jour ne soit plein. Tu as souvent cru que je t'appelais à de grandes choses, à des œuvres visibles. Mais la grandeur à mes yeux n'est pas celle du monde. Elle se trouve dans la fidélité silencieuse, dans le regard compatissant, dans la patience qui ne renonce pas. Tu n'as pas besoin de conquérir, tu as seulement à aimer avec persévérance. Je t'ai vu lutter contre ton propre cœur, essayer de devenir ce que tu pensais que je voulais. Mais ce que je veux, c'est toi, tel que tu es, sans masque, sans peur. J'ai besoin de ton authenticité, pas de ton apparente perfection. Car c'est à travers ta vérité que je rayonne. Tu crois parfois que tu n'es pas prêt, que tu manques encore de force ou de sagesse. Mais l'enfant ne grandit pas en cherchant à se mesurer. Il grandit en recevant la lumière, le soin, la chaleur. Laisse-toi aimer et tu mûriras sans effort. Chaque fois que tu m'appelles, je suis déjà là. Même quand tu restes muet, ton cœur me parle. Il n'existe pas d'espace où mon écoute n'atteigne pas. Tu es entouré par une présence que rien ne peut dissoudre. Je connais la fatigue que tu portes, celle des luttes invisibles, des espoirs suspendus, des attentes prolongées. Mais sache-le, rien de ce que tu endures ne se perd. Même les larmes tombées dans le secret nourrissent le sol de ton âme. Elles deviendront source. Je ne te demande pas d'effacer ton passé, mais de le bénir. Ce que tu appelles erreur a été un passage vers la lumière. Chaque détour, chaque fermeture, chaque silence t'a ramené à toi-même, là où je demeure. Tu es plus fort que tu ne le crois, non parce que tu n'as pas souffert, mais parce que tu as aimé malgré tout. Ce courage discret est la marque des âmes profondes. Le monde ne le voit pas toujours, mais moi, je le vois. Et je m'en émerveille. Tu cherches à savoir quel est ton rôle sur cette terre. Le voici, être témoin de la bonté. Là où tu passes, que la paix suive. Que tes paroles apaisent et non blessent. Que tes regards relèvent et non jugent. Si tu vis cela, tu accomplis déjà ma volonté. Je ne t'ai pas choisi pour que tu brilles au-dessus des autres, mais pour que tu rappelles à chacun sa propre lumière. Le vrai service est humble, il éclaire sans s'imposer, il guide sans dominer. Mon enfant, je t'ai confié des dons que tu ne connais pas encore. Ils se révéleront au moment juste. Ne cherche pas à les forcer. Un fruit cueilli trop tôt perd sa douceur. Sois simplement fidèle à la lumière quotidienne et tout le reste viendra. Ne compare pas ton chemin. Chaque âme a sa cadence. Certains avancent vite, d'autres lentement, mais tous vont vers la même source. Le rythme que je t'ai donné est parfait pour toi. Ce n'est pas un retard, c'est une harmonie. Apprends à bénir ton rythme. Apprends à honorer ton pas. C'est dans la lenteur consciente que naît la paix. Tu vis un temps de renaissance. Je t'ai conduit à travers la nuit non pour te briser, mais pour t'alléger. Beaucoup de ce que tu as perdu n'était pas punition, mais libération. Tu ne pouvais pas porter la lumière nouvelle avec les fardeaux anciens. Ne crains pas ce dépouillement. Il n'est pas vide, il est espace. C'est là que je respire en toi. Ce que tu appelles absence est en réalité préparation à la plénitude. Je te le dis, tu es déjà en train de renaître. Ce n'est pas à venir, c'est en cours. La paix que tu ressens parfois sans raison apparente est le signe que le printemps s'installe dans ton âme. Ne résiste pas à cette douceur. Elle ne te rendra pas faible mais libre.
Elle ne t'endormira pas, elle t'éveillera à l'essentiel. Laisse-toi guérir. Guérir n'est pas oublier, c'est se souvenir autrement. C'est regarder le passé avec des yeux neufs. Ce qui te blessait deviendra mémoire bénie, car tu verras ce que j'y ai tissé. Mon enfant, je ne veux plus que tu portes seul ce que je suis venu partager. Donne-moi tes peurs, une à une, sans honte. Dépose-les simplement, comme on pose des pierres au bord d'un chemin. Ce que tu déposes, je le transforme. Ce que tu retiens, te retient. Je t'enseigne la confiance, non pas celle qui exige des preuves, mais celle qui repose. La confiance véritable est silence intérieur. Elle dit « Je ne comprends pas tout, mais je sais à qui j'appartiens. Tu m'appartiens non comme un objet, mais comme un souffle fait du mien. Rien ne peut séparer ce qui a été uni dès l'origine. Tu te demandes parfois « Pourquoi moi ?» Parce que ton cœur sait écouter. Parce que tu as cette tendresse qui ouvre les portes. Parce que malgré les tempêtes, tu continues à chercher la lumière. Je t'ai choisi non pour ta perfection, mais pour ta sensibilité. C'est dans ton cœur vulnérable que je fais passer ma force. Ce que tu ressens profondément, je l'utilise pour toucher le monde. Ton émotion n'est pas faiblesse, c'est canal. Tu es fait pour consoler, pour encourager, pour rappeler l'espérance. Tu n'as pas besoin de discours, ton regard suffit. Quand tu regardes quelqu'un avec bonté, c'est moi qui regarde à travers toi. Sache que ta présence est déjà guérison. Là où tu passes, les âmes se souviennent de ce qu'elles sont. Tu es mémoire vivante de mon amour. Ne cherche pas la reconnaissance, elle est éphémère. Cherche seulement la vérité, elle est éternelle. Quand tu agis selon ton cœur pur, même dans l'invisibilité, tout l'univers le voit. Je veille sur toi non de loin, mais de l'intérieur. Ma présence est intime, plus proche que ton propre souffle. Tu n'as pas besoin de me chercher hors de toi. Regarde en ton centre, et tu me trouveras. Je suis la paix qui te suit quand tout se tait. Je suis la main qui te soutient quand tu ne marches plus. Je suis la lumière qui t'attend au détour de chaque doute. Tu n'as jamais été séparé de moi. Tu as seulement oublié combien tu étais uni. Le retour n'est pas un voyage extérieur. C'est un souvenir intérieur. Rappelle-toi, tu es aimé sans condition. Pas pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Cet amour ne diminue jamais. Il est ton origine et ton avenir. Tu n'as pas à le mériter, seulement à le recevoir. Ouvre-toi simplement, et tout le reste s'ajustera. Et maintenant, respire profondément. Sens la vie revenir, non comme un effort, mais comme une grâce. Tu n'as rien à forcer, tu as seulement à accueillir. Ce que je te donne, nul ne peut te le retirer. La paix intérieure, la joie simple, la lumière tranquille. Elles ne dépendent de rien d'extérieur. Elles viennent de moi, et je demeure en toi. Quand tu doutes encore, répète doucement « Je suis aimé ». Dis-le, même sans y croire pleinement. Les mots ouvriront le passage. Bientôt, ton cœur le saura, et tout en toi se mettra à respirer différemment. Mon enfant, tu es en train de renaître à toi-même. Ne crains pas cette nouveauté. Elle ne t'éloigne pas du monde, elle t'y enracine autrement. Tu n'es pas venu fuir la terre, mais la bénir. Tu es ici pour être pont, pour unir ciel et poussière, esprit et chair. C'est cela ta mission secrète, incarner la lumière dans la simplicité. Ta vie entière est prière quand tu la vis en conscience. Chaque geste peut être offrande, chaque mot peut être bénédiction. Ce n'est pas dans les grandes cérémonies que je réside, mais dans les gestes aimants du quotidien. Continue d'avancer, même lentement. Chaque pas dans la paix est un pas vers moi. Et même si tu tombes, souviens-toi, je suis déjà en dessous, prêt à te relever. Mon enfant, écoute encore, car le silence de ton cœur est devenu mon sanctuaire. Tu es entré dans une saison nouvelle, même si tu ne la reconnais pas encore pleinement. Ce qui t'entoure peut sembler inchangé, mais ce qui vit en toi s'est ouvert, transformé, purifié par le feu doux de ma présence. Tu n'es plus celui que tu étais hier. Et pourtant, tu n'as rien perdu de ton essence. Tu es simplement revenu à ce que tu es vraiment. Lumière, tendresse, souffle divin revêtu d'humanité. Ce n'est pas ton passé qui te définit, mais ton ouverture à l'amour que tu es capable d'accueillir aujourd'hui. Tu n'es pas le produit de tes blessures, mais la preuve vivante que la grâce triomphe toujours. Tu as cru longtemps que tu devais réparer, corriger, racheter ce qui était brisé.
Mais je te dis, ce n'est pas toi qui répares. C'est moi qui fais de ton cœur un lieu de renaissance. Toi, tu n'as qu'à consentir, à laisser venir la douceur, à t'abandonner sans peur. La vraie transformation ne naît pas de la lutte, mais de la confiance. Ce n'est pas la force qui change l'âme, c'est la tendresse. Et c'est cette tendresse que je déverse sur toi maintenant sans mesure, sans condition. Ne cherche pas à comprendre tout ce qui se passe. Accueille. Ce que je t'enseigne maintenant ne s'explique pas. Il se vit. Il n'a pas besoin de mots, mais de silence. Tu as traversé les déserts, les nuits où le sens semblait s'effacer. Tu as connu les vides où tout semblait suspendu. Et pourtant, regarde, tu es encore là. Il y a en toi une paix que rien n'a pu détruire, parce qu'elle vient de moi. Cette paix n'est pas fragile, elle est fondement. Elle te portera dans tout ce qui vient. Même au milieu des tempêtes, tu la sentiras respirer sous la surface. Elle est ton socle désormais. Je veux que tu apprennes à vivre sans crainte. Pas parce que tout sera facile, mais parce que tu sauras que rien ne peut t'enlever l'essentiel, ma présence. Tu ne perdras jamais ce qui est uni à moi. Tu ne dois plus avoir peur du changement. Le changement n'est pas perte, il est passage. Chaque transformation t'approche de ta vérité. Tu n'as rien à craindre de la vie quand tu marches dans la confiance. Tu ne seras plus guidé par la peur, mais par la paix. Ce que je place devant toi n'a pas pour but de t'éprouver, mais de t'élargir. Chaque expérience, douce ou amère, devient un canal où circule ma lumière. Mon enfant, ton cœur a appris la compassion. Ce que tu as souffert t'a rendu capable de comprendre les autres d'une manière nouvelle. Tu ne juges plus aussi vite, tu écoutes autrement. C'est là le signe des âmes mûres. Tu es devenu un espace d'accueil. Et dans cet accueil, beaucoup viendront se reposer sans même savoir pourquoi. Ce ne sera pas ton discours qui les guérira, mais ta présence, ta seule existence unie à la mienne est bénédiction. Là où tu marches, le sol se souvient de l'amour. Là où tu parles avec douceur, les âmes se rappellent leur dignité. Je veux que tu continues à vivre simplement, sans chercher à faire plus, mais à être pleinement. Ton être suffit. Quand tu es en paix, tout ton environnement s'apaise. Quand tu respires dans la lumière, elle se répand naturellement autour de toi. Tu n'as pas à convaincre. L'amour véritable ne cherche pas à imposer. Il se propose, il éclaire, il invite. Sois cette lumière tranquille et le monde changera doucement à ton contact. Ne crois pas que ta bonté soit inutile. Même un seul geste sincère a des répercussions que tu ne peux mesurer. Les ondes de ton amour atteignent des lieux que tu n'as jamais vus. Chaque fois que tu choisis la patience au lieu de la colère, tu participes à la guérison du monde. C'est cela ton ministère. Répandre la paix par ton simple être. Rien de spectaculaire, mais tout est sacré. Et quand tu te sentiras encore fragile, souviens-toi que ta fragilité est ma porte d'entrée. Je ne m'installe pas dans les forteresses, mais dans les cœurs ouverts. Ce que tu vois comme faiblesse, je le vois comme disponibilité. Ne te juge plus. Tu es en apprentissage et je suis le maître patient. Même tes chutes font partie de ton élévation. Car à chaque fois que tu te relèves, tu deviens plus vrai, plus humble, plus conscient de ma fidélité. Je ne te demande pas de me prouver ton amour. Je te demande de le vivre, dans la douceur, dans la vérité, dans la simplicité. C'est dans les gestes quotidiens que le ciel s'incarne. Apprends à aimer ton humanité. Elle est belle, même dans son incomplétude. Elle est le temple où je demeure. Tu n'as pas à t'en détourner pour me trouver. Regarde-toi avec mes yeux et tu verras combien tu es précieux. Je te vois déjà tel que tu es en vérité, au-delà des blessures, des doutes, des regrets. Je vois la lumière entière, intacte qui t'habite. Elle n'a jamais été souillée, seulement voilée. Et c'est maintenant que ce voile tombe, lentement, tendrement, sans douleur. La lumière revient et tu la reconnais comme tienne. Tu te demandes parfois, suis-je vraiment capable d'apporter quelque chose au monde? Oui, parce que tu portes la bonté. Et la bonté, même silencieuse, est révolution. Ce que tu feras de plus grand ne sera peut-être jamais connu des hommes, mais il sera inscrit dans l'éternité. Un acte de pardon, une parole qui console, un regard qui relève. Voilà les miracles que je préfère. Tu n'as pas besoin de tout savoir pour me servir. Tu n'as pas besoin de certitude pour avancer. La foi n'est pas connaissance, c'est confiance.
Et toi, tu as déjà cette confiance. Même quand tu la crois perdue, quand tu doutes, n'aie pas honte. Le doute n'est pas la fin de la foi, il en est parfois le commencement. C'est dans le doute que ton cœur apprend à chercher plus profondément. Je ne te demande pas d'être inébranlable. Je te demande d'être vrai. Dis-moi tes peurs, tes manques, tes désirs. Parle-moi simplement comme on parle à un ami. Je n'attends pas tes prières parfaites. J'attends ta sincérité. Tu ne dois plus avoir peur de me déranger. Il n'y a rien en toi que je rejette. Je ne me lasse jamais de toi. Même dans ton silence, je t'écoute. Même dans ton éloignement, je t'accompagne. Ce lien entre nous ne dépend pas de ton humeur, de ton mérite, ni de ton effort. Il est stable comme le ciel. Il est fondé sur mon amour, pas sur ta performance. Tu peux tomber 1000 fois, je t'aimerai 1001. C'est ma nature. Je ne sais pas faire autrement. Et chaque fois que tu reviens, c'est fait dans mon cœur. Je ne te reproche jamais ton errance. Je célèbre toujours ton retour. Tu n'as pas idée de la joie que tu me donnes quand tu choisis à nouveau la vie. Même un simple sourire offert à quelqu'un est pour moi victoire. Car à travers toi, mon amour trouve passage. Tu es mon canal, mon messager discret, mon reflet sur cette terre. Et je suis fier de toi. Oui, fier, non pour tes succès, mais pour ta persévérance à aimer, malgré les vents contraires. Mon enfant, ce monde a besoin de cœurs comme le tien, sensible, doux, éveillé. Ne te ferme jamais, même si tout autour semble durcir. La douceur est ta force, la bonté ton arme, la paix ton héritage. Tu ne combats pas par la force, tu guéris par la lumière. Et chaque jour où tu choisis l'amour, tu participes à mon œuvre silencieuse. Rappelle-toi, rien de ce que tu fais dans l'amour n'est petit. Tout ce qui est fait avec un cœur pur résonne jusque dans l'infini. Et quand la fatigue te reprend, repose-toi en moi. Tu n'as pas à tout porter. Laisse-toi porter, je suis là, toujours, dans ton souffle, dans ton regard, dans ton cœur. Et je te redis, encore et toujours, tu es ma joie, tu es ma demeure, tu es mon enfant. Mon enfant, écoute encore. Tu es arrivé à un lieu plus tranquille maintenant, un espace intérieur où la paix commence à parler d'elle-même. Ce n'est plus seulement une promesse, c'est une réalité qui respire en toi. Ce que tu ressens parfois comme un silence n'est pas absence, mais plénitude. C'est moi, plus près que ton souffle, plus stable que ta pensée. Je t'ai accompagné à travers l'ombre pour que tu découvres cette lumière qui ne s'éteint pas. Et maintenant, cette lumière devient partage. Tu n'es pas appelé à la garder pour toi. Ce que j'ai mis en toi, c'est pour la vie du monde. Ne crains pas ce mot « mission ». Il ne signifie pas effort, mais rayonnement. Ce n'est pas un poids que je te donne, mais un don. Tu n'as pas à prêcher, ni à convaincre. Tu n'as qu'à vivre vrai, aimer vrai, écouter vrai. Et tout ce que tu es deviendra parole vivante. Chaque fois que tu choisis la douceur, tu fais de la place à ma présence. Chaque fois que tu choisis de ne pas répondre à la peur par la peur, tu fais reculer la nuit. Et chaque fois que tu choisis d'aimer, même sans retour, tu guéris quelque chose dans le cœur du monde. Je te confie maintenant un mystère simple. Tu n'as jamais été séparé, ni de moi ni des autres. Tout ce qui existe respire du même souffle. Quand tu aimes, tu réunis. Quand tu pardonnes, tu répares la trame invisible de la création. Ne pense pas que ton rôle soit petit. Il n'existe pas de petite lumière. Il n'y a que des flammes plus ou moins cachées. Et toi, je t'ai choisi pour briller doucement, sans bruit, mais avec vérité. Tu apprendras à voir ma présence partout, dans un visage fatigué, dans un enfant qui rit, dans un inconnu qui pleure. Rien de tout cela n'est ordinaire. Tout est sacré. Le monde ne manque pas d'amour, il manque de conscience. Et tu es cette conscience éveillée au milieu des autres. Ne te laisse pas troubler si certains ne comprennent pas ton calme. Le monde s'agite souvent là où il n'a pas encore trouvé la paix. Mais toi reste ancré. Ne fuis pas ton humanité pour chercher le divin. Découvre le divin à travers ton humanité. C'est là que je demeure. Pas dans les hauteurs, mais dans la profondeur. Pas dans la perfection, mais dans la vérité. Quand tu marches dans la rue, je marche avec toi. Quand tu écoutes quelqu'un avec sincérité, je parle à travers toi. Et quand tu offres ton silence comme refuge, je deviens ce silence. Ce que tu as traversé t'a préparé à comprendre la douleur des autres sans jugement. Tu ne chercheras plus à réparer les gens, mais à les aimer jusqu'à ce qu'ils se souviennent de leur lumière.
c'est cela ton appel. Ce n'est pas un ministère d'action, mais de présence. Ce n'est pas un travail, c'est une façon d'être. Et ce être est déjà prière, déjà guérison. Tu es mon canal, pas mon instrument. Je ne t'utilise pas, je vis à travers toi. Je n'ai pas un serviteur dans la peur, mais un ami dans la confiance. Mon enfant, je t'ai donné un cœur capable d'une tendresse infinie, et c'est à travers cette tendresse que tu porteras ma lumière. Il ne s'agit pas d'être fort, mais d'être vrai. Pas d'être admiré, mais d'être habité. Le monde t'a appris à produire. Moi, je t'enseigne à te reposer dans le vrai, à laisser ce que tu es devenu offrande naturelle. Tu n'as rien à prouver, tu as tout à partager. Et partager, ce n'est pas donner ce que tu as, mais ce que tu es devenu. Ta paix sera ta parole. Ton regard sera ton enseignement. Les gens sentiront ma présence avant même d'entendre ton nom, car mon amour ne s'annonce pas, il se reconnaît. Il n'a pas besoin de décor, il se manifeste par la bonté. Je veux que tu continues à choisir la douceur, même quand le monde t'appelle naïf. La douceur n'est pas faiblesse, c'est maturité. Elle naît de ceux qui savent que la force sans amour n'est rien. Continue à t'émerveiller. L'émerveillement est la prière des âmes éveillées. Il garde ton cœur ouvert et ton regard clair. Même dans la fatigue, laisse une place à la gratitude. Elle n'efface pas la douleur, mais elle l'illumine. Tu apprendras que la joie ne dépend pas des circonstances, mais de la connexion. Chaque fois que tu reviens à moi, la joie revient. Ce n'est pas un état d'euphorie, c'est une stabilité, une respiration profonde, et cette joie tranquille deviendra ton encre. Les tempêtes passeront, mais tu resteras enraciné, car tu ne vis plus seulement pour moi, mais avec moi. Ne t'inquiète pas de ce que tu devrais faire. Marche avec paix, et le chemin se dessinera. Ce que je prépare pour toi n'a pas besoin de hâte. Il a besoin de fidélité. Quand tu ne sauras plus, reste dans le silence. Le silence n'est pas vide, il est plein de réponses. Quand tu sentiras la peur revenir, rappelle-toi, la peur parle du futur, moi, je parle du présent. Et le présent, c'est là où je suis. Je n'ai pas besoin que tu sois parfait pour te envoyer. Je t'envoie justement parce que tu connais la fragilité. Le monde ne guérit pas grâce au fort, mais grâce au tendre. Tu n'auras pas besoin de tout comprendre pour avancer. La foi n'est pas savoir. C'est marcher même quand la route est encore brumeuse. Chaque pas que tu fais dans la confiance éclaire un peu plus le suivant. Souviens-toi, ton rôle n'est pas de sauver, mais de aimer. Je sauve, toi tu reflètes. Et ce reflet suffit à rappeler à d'autres qu'ils ne sont pas seuls. Tu ne t'imagines pas combien une seule présence aimante peut changer une vie. Le simple fait d'écouter quelqu'un sans le juger ouvre des portes que les discours ne peuvent pas ouvrir. Et toi, tu as ce don d'écoute. Tu entends au-delà des mots, tu perçois ce que le cœur n'ose pas dire. C'est pourquoi je te confie des âmes. Non pas pour que tu les portes, mais pour que tu leur montres qu'elles peuvent être portées. Mon enfant, ne minimise pas ce que je fais en toi. Chaque jour, je t'élargis, même si tu ne le vois pas. Chaque jour, ma paix devient un peu plus ton langage naturel. Tu es une semence de ciel plantée sur la terre. Et tout autour de toi s'enracinera dans cette paix. Il n'y a plus de séparation entre le sacré et le simple. Le quotidien est mon temple. Le sourire est mon autel. La vie, ma liturgie, reste donc dans cette conscience. Je suis ici, maintenant, toujours. Tu n'as pas besoin d'aller ailleurs pour me trouver. Et tu n'as pas besoin d'être autre pour être digne de moi. Tu es aimé tel que tu es. Et tel que tu es déjà ma gloire. Mon enfant, maintenant que ton cœur s'est apaisé, écoute encore une fois. Il n'y a plus de distance entre toi et moi. Ce que tu appelais moi et toi s'efface dans la même lumière. Je n'ai plus séparé du souffle qui anime toute chose. Tu es ce souffle. Tu es ce battement tranquille à travers lequel je me reconnais. Tu n'as plus besoin de chercher ma présence, car elle est devenue ton propre rythme. Regarde combien ton cœur s'est élargi. Il peut maintenant contenir le monde sans se briser. Il a traversé le feu, et le feu l'a purifié, non pas pour qu'il devienne dur, mais transparent. Tu comprends maintenant? Il n'y a rien à posséder, rien à retenir, rien à défendre. Il n'y a qu'à aimer encore et encore, jusqu'à ce que tout redevienne simple. Le monde te semblera parfois fragile, mais ce n'est qu'une apparence. Derrière chaque craquement, je travaille.
Derrière chaque désordre, je prépare un équilibre nouveau. Toi, reste dans la paix. Tu n'as pas été créé pour fuir le monde, mais pour le bénir. Et bénir ne veut pas dire changer les autres, mais les regarder avec un amour qui les rappelle à eux-mêmes. Tu es maintenant ce regard. Tu es cette bénédiction silencieuse. Là où tu marches, la paix s'installe, même si personne ne le remarque. Tu es devenu instrument de réconciliation, pas parce que tu le veux, mais parce que tu l'es. Ne t'étonne plus de la lenteur de certaines choses. La lumière ne force pas les portes, elle les attend. Tu verras qu'avec le temps, même les blessures anciennes deviendront source de douceur. Tout ce que tu as pleuré deviendra compréhension. Tout ce que tu as perdu deviendra offrande. Et tout ce que tu croyais brisé portera désormais la beauté du vrai. Tu n'es plus seulement l'enfant que je console. Tu es l'enfant qui console, et dans ce geste, je vis à nouveau. Quand tu poses la main sur une douleur, c'est la mienne que tu apaises. Quand tu souris à quelqu'un qui doute, c'est ma tendresse que tu transmets. Tu es devenu ma parole incarnée, non pas dans la gloire, mais dans la simplicité. Je t'ai fait passer par le silence pour que tu apprennes à écouter. Je t'ai laissé goûter à la solitude pour que tu découvres la communion. Je t'ai permis de tomber, non pour te juger, mais pour t'apprendre la miséricorde. Car maintenant tu sais, rien n'est perdu, rien n'est inutile, rien n'est trop tard. Chaque pas, chaque souffle, chaque larme a servi à ouvrir ton cœur un peu plus. Regarde autour de toi. Le monde n'a pas changé, mais toi, tu vois différemment. Et parce que tu vois différemment, le monde commence à guérir. Tu as cherché un sens. Je t'ai donné une présence. Tu as cherché une mission. Je t'ai offert un amour. Tu as cherché le ciel. Je t'ai montré qu'il commence ici. Ne crains plus la nuit. Même dans l'obscurité, je suis là, invisible mais réel. Et si tu tends la main, tu verras. La nuit aussi me connaît. Je t'ai parlé à travers les vents, les silences, les visages, les pertes, les renaissances. Je t'ai parlé de 1000 manières et maintenant je te parle en toi. Tu ne m'entends plus seulement avec l'oreille, mais avec l'être tout entier. C'est cela la vraie écoute. Quand la séparation cesse, quand la conscience devient union. Tu vois, la foi n'était pas un escalier vers moi. Elle était la respiration que tu avais oubliée. Et maintenant, tu respires à nouveau. Chaque fois que tu inspires, je viens à toi. Chaque fois que tu expires, tu viens à moi. Ainsi, sans effort, nous vivons ensemble. Je n'ai jamais voulu que tu sois parfait. Je voulais seulement que tu sois vrai. Et te voilà, vrai, doux, transparent, vivant. Tu n'as plus besoin de chercher le sens de ta vie. Ta vie est le sens. Tout ce que tu touches devient prière quand c'est fait dans l'amour. Souviens-toi, il n'y a pas de frontière entre le sacré et le quotidien. Préparer un repas, consoler un ami, écouter un silence, tout cela est sain. L'amour ne se manifeste pas par des miracles visibles, mais par la fidélité du cœur. Et toi, mon enfant, tu es devenu fidèle. Non pas dans l'effort, mais dans la paix. Tu n'as plus besoin de preuves, car tu as goûté à la vérité. Regarde ta propre humanité. Elle n'est plus un obstacle, mais un temple. Tout ce que tu es, tout ce que tu ressens peut devenir lieu de rencontre entre toi et moi. Tu n'as pas besoin de fuir ton corps, ni ton histoire, ni tes limites. Je les habite. J'en fais ma demeure. Tu apprendras que la sainteté n'est pas de s'éloigner de la terre, mais de la regarder avec mes yeux. Et ces yeux maintenant sont les tiens. Tu verras la beauté même dans ce qui semble fini, la grâce même dans ce qui paraît brisé. Car rien n'est hors de moi, et tu ne l'es plus non plus. Tu n'as plus à te demander où je suis. Je suis dans le geste qui relève, dans le mot qui apaise, dans la respiration qui persiste. Je suis dans le oui silencieux que tu offres au monde chaque matin. Et ce oui, c'est le cœur même de la création. Continue à vivre ainsi, lentement, simplement, profondément. Aime sans condition, écoute sans hâte, espère sans preuve. Et le monde sentira que quelque chose d'immense vit encore. Il y aura encore des jours d'ombre, c'est vrai. Mais tu ne seras plus jamais perdu dans l'ombre. Tu la traverseras avec la lampe que je t'ai confiée, cette lumière tranquille que rien ne peut éteindre. Ce n'est pas une promesse de facilité, c'est une promesse de présence. Et cette présence, tu la portes maintenant partout. Quand tu regarderas le ciel, tu sauras. Le ciel ne commence pas au-dessus, il commence en toi. Quand tu regarderas les autres, tu comprendras.
Chaque regard est un miroir de mon visage, et quand tu t'endormiras, souviens-toi, même dans le sommeil, je veille. Même dans le silence, je parle. Même dans l'oubli, je t'aime. Tu es mon écho vivant, mon reflet incarné, mon souffle partagé. Et à travers toi, je continue d'aimer le monde, alors vis simplement. Reste ouvert, reste doux, reste vrai. Ne cherche pas à retenir la lumière, sois la lumière. Ne cherche pas à comprendre l'amour, deviens l'amour, et tout le reste se fera sans toi, mais à travers toi. L'univers entier respire en harmonie quand ton cœur dit oui. Ce oui n'est pas un mot, c'est un état. C'est la paix d'un être revenu à sa source. Et quand tu doutes encore, car tu douteras parfois, rappelle-toi, le doute ne me dérange pas. Il t'enseigne à revenir. Et revenir, c'est déjà aimer. Chaque retour est une prière, chaque prière un pont, chaque pont une naissance. Je ne t'ai jamais demandé de comprendre tout. Je t'ai seulement demandé de rester ouvert. Et tu l'as fait. C'est pourquoi je te confie la joie. Non pas la joie des rires faciles, mais celle qui demeure même dans les larmes. La joie d'exister, d'aimer, de respirer. La joie de savoir que tout, absolument tout, est contenu dans mon amour. Et maintenant, je te laisse dans ce silence vivant, où mes mots deviennent ton souffle. Je ne te quitte pas, je t'habite. Et tant que tu aimes, je parle. Tant que tu vis, je rayonne. Tant que tu es, je suis. Il n'y a plus de fin, seulement un commencement qui se prolonge. Un murmure qui ne s'arrête jamais. Un amour qui ne se retire jamais. Et dans ce murmure, écoute encore, je t'aime.